Kukkorujussuarivimmi sisamanngortanna. Yes. Qajasilaarfinni atuisunnguatta ilaat. Apasiunnaarniannga. Nukissanik tunisisoq. Naamik, naamik, unaana nammineq sanaara aasaaq. Ujuaannaaq qanoq takorloortarpa. Ilerisarpugut. Nuummiuvugut, Nuummiutoqaavugut. Peqqinnarnerpaavoq. Qanorpiaq takanungarsuaq nakkari. Allattoqarsimanersoq takulaartigu. Allattoqarsimavoq. Aap, aallartiinnakasaqaagut ullumikkut takusassat allat nutaat ullumikkullu aamma isigisaq una allaanerulaartoq. Isiginnaarluarisiit. Ullumikkut Katrina pitsaangaarami suliffeqarfimmi misiliisorput. Aviaaja misiliisippaa studiami værtitut tassa ilisaritsisartutut sulisillugu. Taamaattumik Aviaaja tikilluarussuarit. Qujan. Aviaaja illit immaqa isiginnaartunut naatsukullaarannguamik suminngaanneernerlutit ilisaritilaariarukku. Kangillinnguani praktikkerpunga. Maani Nuummi, ha? Ja. Maani Nuummi Kangillinnguatuarfiani 10. klassertut tassa suliffeqarfimmi misiliigamik. Iluatsitserujussuarluni Katrine ullumikkut taarsilaarpaa. Torrassuaq. Pissangavit? Immannguaq. Immannguaq. Aallartereerpugut pissanganngitsuusaaginnassaat. Aamma qungujulisuusaarusukkui piumaguit. Aamma annuikkusukkuit aamma soqutaavallaanngilaq. Ja, ullumikkut aasiit Adam Ivan takutitassaqarpoq, allaanerulaamik ullumikkut. Illimmi ilaa tallimanngormat ilaanngilatit. Ja. Tamaavisa naluarsi, uanga kisimi nalunngilara Mortallu, ilaa Morten? Ja. Yes. Ullumikkut allatulaaq anersaarsiussaaq Adam Ivani qilanaartuutigilaaginnarniarsiuk aallartilipparput. Taamaalereerutta angutit arnallu takusussaavagut. Aviaaja immiussinermi ilaanikuuvoq. Ha? Sanillaqqittorujussuuvoq, kisianni sulerisormi taavaana takujumaarparsi aamma. Minnerunngitsumik aamma allagarsivinnguatsinnut allakkanik nakkartitsisoqarsimammat taakkua aamma atualaarumaarpagut Aviaajalu marluulluta. Naggataatigut qillannguaraasiit ullormik naggasiullugu ilanngutassaqarfigiumaarparput. Taamaattumik seniorooq aallartippoq, Adam Ivan aallarniutigalugu isiginnaarluarisi. Adam Ivan anersaallu takanna. Massakkut Nuussuup ilaaniippunga. Qamunga ilaqutariinnukalerpugut. Anersaarsioriartorluta kisianni anersaamik angerlartitsinavianngilagut. Tassa ilaqutariit qamani najugallit malussartarput. Isumaqarpullu anersaaq taanna ajortuunngitsoq inussiarnersoq. Kisianni paaserusuppaat anersaaq taanna kinaanersoq. Tassa taanna kisimi siunertaralugu qamungalerpugut. Adam Ivan utaqqivaanga. Qaaniaritsi. Han elsker det. Ha? Nuannarisorujussuuaa. Nassuialaarumaarpara ilaa. Aamma nalinginnaavoq. Manna illoq nuannersorujussuarnik alikkaa. Aamma oqaluttuassavarpunga. Aamma orfaalertitsisarami una. Allanut radio aallartikkaa. Aallartilersugummi una nalugakku. Aallartik. Suna. Tassa ilaa imaakkami una ullumikkut allatulaaq atoratsigu angerlartitsinata. Paasiniassaagut. Qanorooq. Maani najugaqartuarluni oqarpa? Tassa oqaatigivaat malussalaartarlutik, arlaat soorlu isigineqartut misigisarlutik, issiaviit aalalaartut, arlaat nikisinneqalaartoq. Taava ulorianartutut aamma ersiginnginnamikku. Taava paaserusuinnarpaat. Ulorianaateqanngilaq aamma paasisinnaavara. Paaserusuinnarpaat anersaaq taanna kinaanersoq. Isumaqarama immaqa ilaqutaralugu. Ajukua tassa atortuk. Amerikamiillunga pissarsiakka qanga. Eqqarsaataanngikkallarassi. Kisianni tassa aajuna uku atorlugit anersaat oqaloqatigisarpagut. Inussiarnersummi. Siullermik malinnaalaaginnarmat apeqqutissaqaruit aperisinnaavara. Maani anersaaqarnerpoq, anersaaqarpat. Takutilaaruk maaniinnerlutit. Anersaaq malugaakkit. Angertarnerit takutilaaruk qanoq innersoq. Tassa angertarput taamatut. Anersaaq. Qujanaq akigavit, qanoq naameertarpit? Qujanaq. Paasivarput. Paasivarput qanoq nikisitsigaangami aappi naamilu qanoq innersoq. Naamik uattut paariinnarpakka. Arlaannik paasisaqarusuppit? Angutaanersoq, imaluunniit arnaanersoq. Immaqa aperisinnaavat arnaavit. Anersaaq maaniittutit qujanarsuaq. Ikioratsigu paaserusukkaluarparput maani isersimagaangavit illit. Angutaanersutit arnaanersutit taamaattumik arnaavit? Naamik. Qujanaq. Taamik. Inersimasoq imaluunniit utoqqaq. Anersaaq angutaanerit paasitippat utoqqaavit? Tassa utoqqaasimavoq takuat. Ilaqutarinerata. Utaqqilaarit malugivara. Aperisinnaavarput ilaqutarineraa maani najugaqartoq. Immaqa naggasiutigipajaartoq paasiniassavarput. Paaserusukkamikku. Anersaaq, anersaaq. Suli tamaaniippit? Anersaaq. Suli tamaaniippit? Aperilaassavakkit anersaaq. Maani najugaqartut ilaqutarinerutit immaqaluunniit naamik. Najugaqartut maani ajoqutigineq ajorpaatit kisiannili aamma paaserusuppakka kinaanersutit. Taamaattumik aperigaakkit. Maani najugaqartut angerlarsimaffimmi ilaqutaraagit. Angu. Ilaqutariinnermut tunngassuteqarpoq. Immaqa makku pequtta tassa pequtta pialuutsallallu ilisarisimavai. Arlaannik aperiuk pialuut arlaat maaniittut piginikuunerai. Taava paasiniassavarput soorlu kiaanersoq. Taava oqassaanga assersuutigalugu arlaat tikkuarpagut. Taava oqarfiginiassakka maani najugaqartut uumamik piginnittuunikoq taannaavoq. Assersuutigalugu. Anersaaq, anersaaq illit maaniittutit. Qujanarsuaq ikiukkavit. Kingullerlu paaserusupparput maani arlaannik pialuutinik illit nammineerlutit Nuannaartorisaqarnersutit immaqaluunniit pigisaqarnersutit. Pigisaqaruit tamaani tikkuussilaarit. Qujanaq. Aajuna. Immaqa taanna. Anersaanersaagunaaqqatinnguaq maani massakkut attuasarpoq. Illit pigiviuk? Adam Ivan. Qujanarujussuaq. Adam Ivan, qujanarujussuaq maani anersaarsioqatiginnitsinni. Imaallaammi oqaatigissavara ineqartut maani. Tassa paasigunarparput imaluunniit taakku ineqartut paasissavaat anersaaq kina maaniinnersoq. Tassa angut utoqqaq ilaqutaat ukunanigooq aaqqatinik piginninnikoq. Neriuppunga ineqartut maani paasisaqarluarumaartut. Ilissilu isiginnaartartut. Qujanaq isiginnaarassi, tullissaani aamma uteqqikkumaarpugut. Eqqarsaatit atuassavakka. Aperissavakkit kisianni akissanngilatit. Nipeqanngitsumik akissaatit. Aperissavakkit, taava uku atorlugit paasissavara apeqqutit ila. Anersaaq, anersaaq maaniittutit sceniuaruarami. Aperilaarusuppakkit Aviaajap anersaat. Adam Ivanilu upperinerai. Upperivai? Upperivatit, paasivarput. Tassa uku atorlugit Adam Ivan aamma anersaarsiortarsimagami. Nå. Angutit arnallu. Suliffeqarfimmik misiliineq qanoq igiviuk? Ajunngilaq, nuannerpoq. Aamma ilikkagaqarpunga. Ja. Qujanarmi ilikkagaqartutit. Tassa radiomi aallakaatitseqataavutit ullumi aamma siuliatigut. Taava aamma aqagu aqaguagulu aamma peqataasussaassagunarsivutit. Imaallutillu aamma imaallaat TV peqataallutit. Allani annertunerulaamik. Ha? Naatanngaa, naatanngaa. Suu. Nå, angutit arnallu takusussanngorpagut, ullumikkunni sumiinniartugut? Nuileruffimmi. Ilumut Nuileruffimmiissaagut, kisianni susoqarpiarniarnersoq suna siunertaanersoq paasinialaariartigu takanna. Aja, naa, ajornartorsiutit puiulaarlugit iluassaaq, tassami aamma massakkut. Pisariaqavissuleqqagami nuannersunik eqqarsaateqalaarluni imminut isumagilaarnissaq. Taanna tullia allanngussaaq ulloqeqqapallu. Hej. Oj. Kaasilakiak. Ja. Kingusinaalaarlanga kisianni. Ansi. Aap. Naluara qulitsikkusunnersutit. Ja, qulitsissaaq ima. Immaqa. Nasaariarlutit immaqa maani. Suliffimmi misiliisoq qulissavaatit. Okay. Ajorinngikkukku. Uatsinnut imminut illertuinnaagama. Rujorileris susimanerami siullermik kiassaaterput ajorama taava. Kiassaat ventilia susimaneq taava. Weekend naallugu sininngitsuugappunga qiianangaarmat. Taava ippassaani ullaaq tassa rujorilerisumik sianerpunga suliartunnginninni, neriullunga suliartunnginninni aggilaassassaq. Tassami. Nillernermut. Taava oqaannaq soorlu tulleriiaarippunga ullup ingerlanerani tutsaqassapput. Taava tassa ajunngilaq. Suliartorpunga taava sulininni taakaniissimappat angerlarama soorunami aaqqissimavoq kisianni aamma errorsivissuaq susimaneramik ernguaqqutaa errorsimaammat milissimagami. Taava suli tamaani nillertuinnanngorluni. Kuullatuaraangami nillertarluta taava. Weekendimili uffarpunga. Arlaannik kissartutussaanuarpa? Hansi, kissartutussaanuarpa arlaannik? Ja, kaffi. Sioraasalerlugu. Sioraasalerlugu. Immulilaariuk aamma. Sioraasummaa ingasanaarnik. Yes. Qujanarlu mikseqinnertoq. Kaa ilumoortumik ruujorsuaq qaarsimanngikkunik susimanerani. Siullermik kiassaassuaq susimanerani. Qiuliivilluta weekend naavarput. Kissartuerulluta ippassaani imeqarnata kissartut taava uffarsimaarput. Aqqusinermi aamma apisimanermut aputaajaassuulluni aamma. Oh my God, ukiana. Aputaajaasuusaarsimagaminngaasiinnarmi. Taava weekendimi soorlu imerniartarfik matusoq. Inuit aasiit aanakoorhateruloorput. Aputaajaasut sumi tamaani aallartereersimallutik kullorsoqattaarusaartut. Aqquserniornikkut uffulapinnikuutigisoq aputeqaruloorput. Ippassaanilu meeqqat Nuuksintaami kissattorsuit. Qiianaq ilumoortumik meeqqat nassarlugit pisiniarniarunik. Kaa, qiianaq. Kortit ajoqattaarlutik. Ilai aalakoorlutik naammagittaalliorlutik. Take away-erniarlutik eqqarsaat tassami taanna aggiussitittuit nerisassat. Kaa, akisoq nerisassannguit ilaa qaalipalaarpugummi. Taava kisianni aggiutsineq aamma akisoorulorlugu suna tamaat akisoorlugu suna tamaat isumaginnaruloorlugu nuannisaaloorluni. Koncertertut kittamamilliasut ississaaq aalasut. Eqqii. Koncertertunik taamaammat ajorput. Tassami soorlu ilaa ingattarsertut, soorlu ilaa nuannaarniaraluartut soorlu. Ajorineqaat qanoq. Aqussinnaasuugaluarluni inuiaqatigiit ilaa soorlu. Yes. Aa, ilaa. Aa, ima. Naa. Malunnalaassappat. Naa. Malunnalaassappat. Naa, immannguaq immaqa. Naa. Appara. Ha? Friskinnguallaqaaq. Malugivaat iliallattorujussuusut. Ajunngilaq. Ja, ja. Aa. Soorlu ajortoqarnikuunngisaannartoq. Nalingalu. Attartatsiissu. Naamik, ingammik. Atorfissaqarneri. Neriuppunga puigorisi iluarsissasut. Taama. Uffartaleqqinniassaagut. Ilumoortumik qiuliivittaaq sininngitsuungajavissortorpugut tassa. Sinimiat qulitsilaarluni aamma iluarpoq. Nå. Ullumikkut aamma sila taama nuannertigisoq. Neriuppunga aamma ilissi ullugissaassasusi. Seqinnerpoq. Aputaajaalluarniassasummi aasiit aamma. Rujoorilerisi aamma. Ulapinaarniassapput. Nå. Qujanaq takussaagut. Ja, illillu. Qanormaa, Katrine. Ja. Takuss. Bye. Bye. Katusaaffiup. Aamma uanga aatsaat taama naammagittaalliortigisumik nuilerisaqarpoq. Suna tamaviuna. Usi? Ja? Tullissaani bestillereersinnaavunga? Takuumma. Qulillaqqilaakkasiqaatit. Sanillaqqilaakkasillutilu, ha? Ajorpiaq. Aviagasatsin nuilerillammassuaq pilluaqquniarsiuk. Ja, oqaaseq ataaseq siutinni naammakkaluaqisoq allakkanik allattoqarnikuuvoq. Immaqa illit ullumi taanna ammalaarakku. Katrine taarserpammi. Nå. Ja. Tama. Ja, tassa taama tigunnissaatit. Allattoqarsimammat siullermik qujanarsuaq, allakkat pingasut. Qanortuuna avitsigit. Qeqqaniit illit atuarsinnaavat, okay? Ja. Siulleq allassimasoq aajuna ima allappoq. Haluu Senior Wow Wow. Isiginnaarlusi nuannertaqaasi, ingammik anersaarsiuleraangassi. Naak uanga upperisaqanngikkaluarlunga taamaattarnersi nuannarilaartarakku. Allanillu ilalaartuarassiuk ilalaartarussiuk nuannernerulaartassagaluarpoq. Aamma Qillannguaq periarfissagiisa pissangatitsilaavissortarpoq. Utaqqisinnaajunnaartarpara tullia. Siullermi ilaasarnikut maqaasilaartarpakka. Kaapalu ataaseq puigorpara Nuummioq. Taamaannguatsiaavippoq. Ja. Nuummioq immaqa tassa Qillannguaq pigaa. Qillannguaq suli tassa akornatsinniippoq, ila qanoq oqartarpat. Qujanarsuaq allakkamut ilumut, Kaapa imaattoq, qanormaa piffissioqqullugu utoqqalinersiaqalerneq førtidspensionist ingerlalluarulorami, Qajasa Live-imi taava tassa. Tassami killikkallarparput. Illit Aviaja misiliilaarniaruk atuallutit imaalereeruma tassa aallartinnissaa nipilersuut aallartittoq taamaammat. Aap. Taava soorlu asannippaluttumik nuannaarlutit, qungujullutit, eqqissivillutit. Imaaleqqaarusukkuit. Iluaqutaasarpoq. Okay, en, to, tre, takanna. Haluu, Senior Wow Wow. Isiginnaarlusi nuannertaqaasi. Senior Wow Wow tullissaa utaqqikatalereertarpara. Aamma oqartarassi nutaamik takutitassaqarlusi pissangasarpunga. Allattut Helena Mogensen, ja. Aaju Mogensen. Helenakkut Aajulu qujanarsuaq allagaqarassi. Ilumut tassa ilissi eqqaamalluaruk nammineerlusi allassinnaavasi, tassa taamaalillutit imaallaat Helenakkut Aajulu aamma allalaarput. Ja, tassa nutaaqalaartuaannarmat ulloq nutaaq, periarfissat nutaat, misigisat nutaat, kiinnat saamasut qungujulasullu nutaat, taamaalillutit aamma allakkat ilaatigut nutaat. Kingulleq atuagassarput aajuna aamma Qillannguamut tunngasuuvoq. Torrattusi pingaartumik Qillannguaq my face, fans, immaqa fans, fans and my Una atualaassavara. Torrattusi pingaartumik Qillannguaq my fans, my friend. Neriuppunga kammassuani nanissagaa. Ilumut neriunniartoq ujuaannaa nassaarissagaa. Ullumikkut Qillannguaq paasinikuuarput Snapchatimini, tassa Snapchatimi ID-teersinnaavarsi Qillannguaq. Tassuunalu aamma apersortoqallattaasarmat. Apersorsimasut Snapchatikkut ullumikkut sammisussaavaat Qillannguup. Kikkummita qanorlu apersussappat takulaariartigu Qillannguaq. Liverpool, You Never Walk Alone. Suna tamaat periarfissaq ammatippara. Snapchateqarpunga, Qillannguaq. Totalt mange, mand. Millioner, millioner, hej. Snapperusukkuit periarfissaq ammappoq. Sakiassuaq takusarpisi? Joe! Sutissaarnerpaaq arsartartut nerisartagaa Liverpoolikkut. Totalt, mand. Silarsuaq nunaat tikilluaritsi, mand. Alianaaruloorluta tamaat. Smunge! Snappikassi passutilaarakku. Apersorulorsimasut aasiit, mand, qujanarujussuaq. Ilumoortumik ullugissaaruloqattaarpunga, mand. Inuunnut taava periarfissaq nutaat, aput nutaat, mand. Totalt. Aana, mand. Snappertunut aasiit apeqqutaa soorlu sammilaassavagut soorlu. Allatulaa sammilaarluni. Marti allassimavoq. Soorlu Nanortalimmut tikilaartarini. Kaa, sorujoor, mand, sorujoor, mand, kaa. Tikilaartarini. Kaa. Wow, kaa. Wow. You Never Walk Alone-iorlutit soorunami. Aajuna akisuusassuaq soorunami oqornerpaaq assilisimavaa, mand. Totalt. Tullia. Qaqugu Sisimiutsuugatta. Ilumoortumik Sisimiormiut, mand. Sisimiunukaama, flammeburger pingasut, rødbederlerlugit, kokkiut sisamat anginerit, sinnera nalinganut, kaa, total, mand. Grillbarerput una matunikuusoq. Jaasitsimukarniarit. Aa, total sorujoq, mand. Tiggaliaq. Kaa ullugiisa, mand. Qujanarsuaq, mand. Ilunnguaq. Sorujoq. Kaa ilaarserulo. Sorujoq. Sorujoq. It sorujoq, mand. Kaa total, mand. No way, man. No, no, no. Sooruna taama imminut suliga, man. Takulaarsiuk, man. Qanortuunniit unngilaavoq massakkut una. Takulaarsiuk. Snappersimavoq. Friday the 13th. God, fredag den 13. Takulaarsiuk. Ersinariaraluaasa. Ajuusa, man. Kaa, nipaqarpat. Pujortuleeraasassaaq innuttaasut naveerpalukkaat tikinngilaq, tikippalulersoq. Nuummiut aalisariarsimagamik. Qanortuun Manchesterini soorlu. Oorissaminnik aallersimasut soorlu. Ortissutissaminnik, uff, ortissutiginaasut atorunik. Sumiippit? Kalaallit Nunaanni illoqarfinni pingaarnersaani. Takutitassaaruna, takussavarsi. Allassimavoq. Ingasalaaq. Assitaa takulaariarsiuk. Assilisimavoq suli innangarujoorluni. Qipipalaakasiaq. Manchester United-itai. Ingasalaaq. Sunartaa ingasakkami. Ingasassutaa. Suumilaarutsigu asseq ilaa. Errorsaaqalerma mersorfissuaq. Manchester! Sinittarfimmini mersorfissualerluni. Sorujoq, mand. Atisat putujanermut, atisat alianermut. Alersikasiuk Manchesterimi putoruloortarami immitsinnut angumersinnaannginnatsigu kukiutaalersiuk putoruloortarami taava ilaatigut mersortariaqartarat. Kaa total, mand. Ingasalaaq ajuusa, mand. Wow. Periarfissaqaasa, mand. Smånge. Total, mand. Arnanut aasiit snappeqattaarsimapput marlukkaarlutik. Total. Aajuna kalaaleq. Hallo, Qillannguaq. Islandiminngaanniit malinnaarujoq. Smånge. Ja, total, mand. Islandermiut, Artelaja. Total, jenter, jenter, allihoppa. Total, mand. Amiilaam. Imminut unnersiutigisut. Manchesterikujussuit kamiaasi. Pilluaritsi. Soorlu ajugaajussassimasut. Kikkut nukittorsagaat. Manchesterit kikkut nukittorsagarivaat uagut. Uagut qanngitsoq qangalili nul, mand. Peereeraluarpusi kisianni total nukittorsarpassi. Aajuna, mand. Soqanermut imaattortilaartaa. Inuunera. Inuunera. You never walk alone. When I die, don't bring me to the hospital. Bring me to Anfield. I was born there and I will die there. You never walk alone. Total, mand. Ingasaasa, mand. Takusiuk. Liverpool eqqartorneqalertorlu Nuuk seqinniinnanngortarpoq. You never walk alone! You never walk alone! Total, mand. Snappeqangaarama, snappimi 4000-ingajaat malersorujoorpaanga. Sumiiffissarsiorujoortarlusi. Ilikkarniarsiuk snapperlusi. Ulloq unnuarlu ammaannarpoq, snappeqarpunga, Facebookeqarpunga, anaana najallu sukataartarput. Total, mand. Ullumi ullugiisa, mand, takulaarsiuk. Aqqutigineqarnikuunngisaannarpoq, aqqutigilerparput. You never walk alone-iulluta aqqutissiuisorujoorluta, mand. Qujanarsuaq, mand. Ingasaasa, mand. Snappertarlusi, mand. Ulloq unnuarlu periarfissat ammatippakka. Ingasaasa, mand. Double up, mand. Sutorusuppit, mand. Imerusup imaluunniit. Total, kaa, total, mand. Snappeqarpunga, Facebookeqarpunga, anaana naja. Aviaajap Qillannguaq upperivaa? Anngooq. Nå, Qillannguaq pajuk. Snapchatseqarpit? Ja. Qillannguaq Snapchatsimik malinnaavigiviuk? Naa. Naamik, ADD-erniariuk. ADD Qillannguaq. ADD Qillannguaq. Qillannguaq. You never walk alone. Kisianni Facebookeqarpoq Qillannguaq. Qillannguaq 88. Tassuuna followerneqarsinnaavoq, assigiinngitsunik pisoqalaartarpoq ilaatigut. Nå, Aviaja, qanoq misigisimavit, naammassilerpugut? Aju. Imaallaat pissangalaarpunga. Pissangalaarpit? Soorlu misilitsilerluni maani ajornerua? Naluara. Kammalaatitit, ilaquttatit, immaqa atuaqatitit, Maniitsormioqatitillu ilassilaarniakkit inuulluaqqullugillu. Hej. Inuulluarisi. Torrassuaq. Qujanarsuaq ullumi isiginnaarassi, eqqaamalluguli knr.gl iserfigeriarlugu. Kingumut uterfigeqqinneqarsinnaammat aallakaateriikkagut, immaqaluunniit YouTubekkut taamatut aasiit aamma Senior Wow Ujaannarlugu aallakaatissiarisartakkagut kingumut tamarmik takuneqarsinnaapput. Ullumikkut qujanaq, aqagu sisamanngorneq. Aqagu sisamanngorneq. Taava tiit kaanaanerloruloorpoq. Taava kipiumaarparput naanera ilaa. Ja. Sisamanngorneq ilaasarinngilaarpoq. Kisianni oqanngitsoortungaana aalisartut piniartullu tamaavissi ullumikkut ullorsiorluarsimanissassinnik, ullorsiorluarsimanissarsi naatsorsuutigingaarlugu ullumikkut ulloq nuannerpallaaqimmat silagilluni neriulluta ullumikkut ulapilluta sulivugut, ilissi aalisartut piniartullu ulapittuaannarassi nuannaartoralusi ataqqillusi aalajattuugassi nammineerluta aamma ullumikkut ulapippugut. Ullumikkut qujanarsuaq, neriuppugut aappaagu novembarip taamaalinera ilissi aamma ullorsiorluartikkumaartusi. Allattoqarsimavoq.